Börn bera aldrei ábyrgð í stríði en samt bitnar stríð einna verst á þeim. Við sjáum oft í sjónvarpinu myndir frá stríðshrjáðum löndum og sitjum oft eftir með kökkinn í hálsinum og margar spurningar í kollinum. Krakkar á Íslandi hafa síðustu vikur sent okkur hjá UNICEF ótalmargar spurningar sem tengjast lífi barna sem búa við stríð. Og við ætlum að gera okkar besta til að svara nokkrum þeirra. Það sem ég langar að vita hvernig flýja börn land. Sum börn flýja með fjölskyldunni sinni á bíl, í lest eða í flugvél. Sum þeirra ganga og flest stefna þau á öruggara svæði í sínu eigin landi eða til lands sem nálægt þar sem þau þekkja til. Sum börn þurfa samt að ferðast langar leiðir til annarra landa. En það kostar mikið og það erfitt að fá leyfi til að búa í öðrum löndum. Og höfum eitt alveg á hreinu. Það flýr enginn landi sitt að gamni sínu. Börn og fullorðnir flýja stríð vegna þess að þau eiga engra kosta völ. Fá börn í stríði nóg af vatni. Fá börn í stríði nóg að borða. Aðgengi að sturtu í stríði. Stríð hafa áhrif á allt sem þau snerta. Allt. Matur og vatn eru engin undantekning. En hvernig þá? Jú, sjá til, stríð hefur áhrif á dýrin sem við borðum, ræktun á grænmeti og aðgengi að vatni. Í stríði líka erfiðara að flytja inn mat frá öðrum löndum. Börn í stríðum fá sjaldan ferskan mat því maturinn sem í boði eitthvað sem geymist lengi og auðvelt að flytja eins og til dæmis dósamatur eða hrísgrjón. Værið þú ekki til í endalausan dósamat marga mánuði í röð? Ekki? En vatn ekki bara mikilvægt til að drekka það, án vatns virka klósett ekki og enginn kemst í sturtu eða getur þvegið sér hendurnar. Stundum þurfa börn að flýja á staði þar sem engin salerni eru, eins og ef þau þurfa til dæmis að búa í tjaldi. Eitt af stærstu verkefnum UNICEF að hjálpa til við að koma upp hreinlætis aðstöðu þar sem hana vantar og tryggja að öll börn, sama hvar þau eru, geti fengið hreint vatn. Komast öll börn í stríði í skóla? Fótboltavöllur sem þau geta notað. Leikvöllur sem þau geta notað. Geta börnin hitt vini sína? Til tölvuleikir eins og Roblox? Jú, stríð getur haft áhrif á rafmagn og internet. Það þýðir að krakkarnir geta ekki horft á sjónvarpið eða spila tölvuleikina sína. Íþróttaæfingar leggjast yfirleitt af. Tónlistarskólar loka. Satt best að segja þá loka bara hreinlega allflestir skólar. Ef börn þurfa að flýja, þurfa þau að skilja dótið sitt eftir. Kannski ná þau að grípa uppáhaldsbangsann sinn eða uppáhaldsbókina sína, en kannski ekki. Eitt af stóru verkefnum UNICEF þegar stríð eða hamfarir geisa að setja upp svokölluð barnvæn svæði. Þar sem börn á flótta geta komið, fengið menntun, fengið að leika sér við jafnaldra sína. Fengið aðstoð frá sálfræðingum til að vinna úr áföllum og fengið bara einfaldlega að vera börn. Þessi svæði eru einnig nýtt til að gefa mat og vatn og bólusetja börn gegn hættulegum sjúkdómum. Oftast reynt að halda skólum opnum en stundum það bara einfaldlega ekki hægt. En UNICEF reynir allt til þess að krakkar geti verið í skóla. Til dæmis bjó UNICEF einu sinni til skóla neðanjarðar. Spáið það. En hvers vegna neðanjarðar kann einhver að spyrja? Jú, út af loftárásum. Pælið í því. Hvernig sofa þau? Góð spurning, takk. Önnur spurning sem var að koma hér. Hvernig sofa börn í stríði? Sko, mörg börn sofa heima hjá sér en oft þurfa þau að flýja á öruggari stað. Það getur samt verið mjög erfitt fyrir börn að sofa þegar loftvarnar flautur óma. Eða þú heyrir í sprengingum eða bardögum bara rétt hjá þér. UNICEF vinnur í yfir 190 löndum, nánast í öllum löndum heimsins, að því að gera heiminn að betri stað fyrir öll börn. Það væri ekki hægt nema að því að við höfum heimsforeldra sem styðja við starf UNICEF. Mér langar til að þakka ykkur krakkar fyrir þessar frábæru spurningar. Við náðum ekki að svara þeim öllum, eins og þið sjáið, það er nóg að þeim eftir, en ég vil hvetja ykkur til að ræða allar þessar spurningar sem þið hafið við foreldra eða kennara eða einhvern fullorðinn sem þið treystið og finnst gott að spjalla við. Stundum þá vitum við fullorðna fólkið ekki alveg allt, en þá getið þið kannski fundið svarið saman.